Nobasiima Ashley Nobasiima Ashley. Venerable Andrew Kananura naagira ngu obusabadiikoni bwa Kakinga bushaziremu kwebembeza okukanyisa omu bakristaayo ebikwato by'okushaba n'okuhimbisa Mukama n'ekigyendererwa ky'okutunguura okwikiriza omu bakristaayo kandi batandikire n'okuheereza Baiburi n'ebitabo by'okweshongora ahabw'okuba nibyo birikwimutsya eiraka rya Mukama. Baiburi okagira ekitabo kihango eki tukozesa okushaba nka Zaaburi yaitu eki tweta Zaaburi. N'ekintu kirungi munonga kandi kihango aha Mukristaayo orikukura ahakuba ebyo n'ebirwaniso ebi Ruhanga arikutuheereza akagambiramu tukabikoresa omu kumuramya. So waaba otaine Baibuli, waaba otaine Zaaburi, hati okushaba kwawe n'obu oraabe nooshaba, Okushaba okwo mpaho toine ekirikukugayidinga ninga shi ekirikugira ngu kora eki ninga kora kiri. Ordinand Gilbert Nasaasira, omubuurizi wa Kigiro Church of Uganda naagira ngu bashaziremu kukanyisa ebikwato by'ekanisa n'ekigyendererwa ky'okukuza abantu ba Ruhanga omu kwikiriza. Tushaziremu omwaka ogu kuheereza ebirabo ebya Zaaburi na Baiburi ez'abaana bato ahari abo aba Sande School okwenda ngu tukakuza abantu ba Ruhanga omu by'omwoyo ahabw'okuba omuntu ku arikukura omu by'omwoyo nikimureetera okusimba emizi kandi nyenkyakare kimwihamu omukristaayo murungi munonga. Tukamwebonera Wycliffe, Chairman wa NRM ahabw'egomborora ya Kebisoni omu kushaba oku yasiima Ssabadikoni ahabw'okuhindura kuruga omu bintu by'okukoresa kuza aha Zaaburi ahabw'okuba neehangaara kandi n'ekishusha ky'ekanisa omu maka g'abantu. Abakristaayo abaaheebwa Zaaburi ezi nibagira ngu baatunga eky'omuhendo ahabw'okuba nibakunda Ruhanga kandi baayongyerwaho eky'okwongyera kubairiza haihi na Mukama. Nyowe ninsiimaho Ruhanga ku ndikuba nyine Baiburi yangye omu ka yangye, nimanya ngu Baiburi n'ekirwaniso kihango munonga ahabw'okuba Baiburi n'ekintu ky'amaani munonga kandi ningikunda ahabw'okuba Baiburi erimu ekigambo kya Ruhanga kandi ku orikuguma ngu ningikunda nambwenu ninkundira kimwe nyowe ndikuza kujunwa ninkunda Erimiya eshuura ya mushanju haza omutwe gw'ebigambo ogurikugira ngu Ruhanga okuraganisa abarikweteisa obusingye. Okutunga Baiburi n'ekintu ky'akamanyiso k'okugira ngu ngire ekaaro y'omu mutima kandi ereetere eka yangye kukurira omuri Ruhanga. N'abaana bangye abato n'abakuru baija bashanga ekitabo ekyo omuka kiriyo ekirikumanyisa ngu n'okukuratira Ruhanga kandi okukurira omu Ruhanga. N'omugisha kufuna Zaaburi. Zaaburi n'ekintu ky'amaani kufuna Zaaburi. Amakuru aga gashakwa Smart Robert Mugabe omuri Rukungiri.